Улууска коронавирус кэлиэҕиттэн нэһилиэнньэҕэ чахчы уонна суһал информацияны кэмигэр тиэрдии боппуруоһа күүскэ турбута. Маныаха улуус салалтата суһал штаб итиэннэ Ньурбатааҕы IT-куб үлэһиттэрэ сүбэлэһэн колл-центр арыйарга сорук туруоруммуттара. Манна улуус хааһынатыттан тустаах үп көрүллэн сэтинньи 6 күнүгэр киин үлэлээн саҕалаата. Дьонтон-сэргэттэн наһаа элбэх мунара боппуруостарыгар сөптөөх специалистар олороннор оперативнай программа нөҥүө бу киһи хайдах бу положительный результат буола эмтэнэрин, бу дьиэҕэ сытан самоизоляцияны хайдах тутуһуллуохтааҕын, уонна отрицательный анализ кэлбит буоллаҕына түргэнник дьоҥҥо эһэргэҕэ түргэнник тиэрдээһин боппуруостарыгар күүскэ үлэлиэхтээх. Колл-центрга билигин 10 оператор икки иһимэнэн киэһэ 10 чааска диэри үлэлиир. Үлэлээн саҕалыылларыгар бэрт аҕыйах киһи эрийэн кэлбит эбит буоллаҕына, билигин кылгас кэм иһигэр дьон билэн, эрийэн кэлээччи дьон ахсаана биллэ элбээбит. Сүнньүнэн больничнайга суһал көмөҕө сыһыаннаах ыйытыылар киирэллэр эбит. Биһиги бу колл-центрбыт сүрүн сыала-соруга диэн бу ыалдьыһытар дьоннорбут, били бастакы симптомнарын билбит дьоннор наһаа аймаммаккалар, паникалаабаккалар эрэ кинилэргэ били утарытынан адреснай көмө оҥоробут, психологическая поддержкаҕа көмөлөһөбүт. Уоннаттан бу биһиги медиктарбыт били күннээҕи үлэлэрэ элбэх буолан, кинилэр үлэлэрин эмиэ чэпчэтэ сатаан бу дьоҥҥо сөптөөх информацияны тута тириэрдии, холобура аптека бүгүн ханнык эмнэр наличие баалларын, хас скорай массыыната обслуживайдыы сылдьарын, хас эпидбригада баарын, уонна оперативнай сводканы мен тириһиргиир дьоннорго холобура биэрэбит. Саҥа колл-центрга нэһилиэнньэ ыйытыларыгар хоруйдааһыны таһынан сайт үлэлэтэн саҕалаатылар. Манна улууска күннээҕи балаһыанньа хайдаҕа, интерактивнай картаҕа ханнык аадырыска ковид-19 ыарыынан ыалдьыбыт дьон баара дьэҥкэтик көстөллөр. Сайт оҥоһулунна. Стоп COVID-19 Ньурба Сити диэн киирэн көрүөххүтүн сөп. Оперативнай данныйдар барыта тахха тураллар. Бу сайт күн, күн аайы обновляйданан турар. Үлэтин шестого хаҕалаабыта ити сайт полностью адаптированный уже. Посещение бэһэҥҥи күҥҥэ икки аҥаар тыһыынча пользователь киирэн көрбүт. Бүгүн буоллаҕына 600 киһи киирэн көрбүт. Ол аата дьоҥҥо наадалаах диһанныбыт. Билигин улууска колл-центры үлэлээн нэһилиэнньэ пандемиянан сибээстээн мунаарар боппуруостарыгар дьиҥ-чахчы хоруйдарылар. Манна ПЦР-анализ туттарбыттар түмүктэрин кытары билиэхтэрин сөп. Билигин колл-центр суотабай оператор нөҥүө үлэлии турар. Олорон бу күннэргэ манна IP-телефония холбонон оператордар нэһилиэнньэҕэ бэрт түргэнник эппиэттиир буолуохтара. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.